L'aquarium prend en pitié les autres eaux. Le ruisseau se déchire encore en la vallée. Au râpé, au caillou et sans cesse en aller, comme en fuite, portant les glaives des roseaux, ces glaives de douleur du cœur de l'eau docile. Le fleuve aussi s'exalte et se fatigue en vain, à s'élargir, déjà plus humain que divin, hélas, car tout son songe intérieur vacille, de porter des vaisseaux, de réfléchir des tours, et d'être au gré de l'heure en ces vastes détours. Même l'eau du canal n'est pas assez recluse, trop impressionnable aux nuages, au vent, au jeu de s'argenter parfois quelque écluse, qui le fait blanc comme les signes l'énervant. L'eau du jet d'eau surtout est trop impatiente de se grandir, de se lever comme un cimier, comme un beau vol de colombe qui s'oriente et que la lune attire en son clair colombier. Ah, c'est l'heure du ciel lointain de la lune, car le jet d'eau retombe en plumes, une à une. C'est chaque fois dans la vasque, comme une mort, comme un deuil blanc qui s'émiette et qui surnage. Plus de reflets, l'eau trouble est pleine de carnage, triste aboutissement d'un orgueilleux effort. Quand il était facile et suave pour elle d'être visionnaire en restant naturel. La mer aussi, qui voulut trop, souffre. Elle geint de se briser aux rocs aigus des promontoires. Flot opaque, aigri comme un jour de Toussaint. Flux incessant et qu'on dirait expiatoire. Sans cesse labouré par le vent et l'éclair. Sans cesse fatigué par les vaisseaux véloces. Mer infinie en qui se fanent un trésor clair. Perles, coraux et tous ces beaux écrins de noces. Richesse intérieure, orfèvrerie en feu. Non, trop vouée à vivre, elle a joui si peu. L'aquarium les plaint, toutes ces eaux vassales, que la vie intéresse, et si associant. Tandis que lui, de son seul songe, est conscient. Il n'a pas d'autre but que ses fêtes mentales et l'anoblissement de l'univers qu'il est. Eau de l'aquarium dont la pâleur miroite, c'est comme si du clair de lune se gelait, car dans le verre elle s'éclose et se tient coite, moins en souci des vains reflets du réel que d'être ainsi quelque mystère qui scintille, et de réaliser ce qu'elle a d'éternel, avec l'orgueil un peu triste d'être inutile.